kun hasumata inas tatituru yausaña chiqansa huparu taqtaña hila kuyakanaka chiqansa wale askiu tatitu akasuman aruna kapaqsipi chiqpachansa tatitu Dios amaruti haysataja siqaya aruna kapanja hila kuyakanaka ukamaja akasuma tatitun aruna kapwali tañani hila kuyakanaka aka Deuteronomios 28:1 naira kataru uyar tañani ukattunka pesqanirolo kiu toqtarakiñani. Gracias Señor, aleluya Señor Jesús, gracias Padre. Así poco a poco voy aprendiendo. Gloria a Jesús, akamsipi, akasuma tatitun, aruna kapajila kuyakanaka. Y ausirina kataki bendicionanaka siwachik pachansa tatito Dios amaroteja haisata. Pokarakita, ukamaraki, kaukiri, kamachit arunak teji churuna, churapsma. Ukamar jamati sarna karakita. Ukapachasti Diosaja taki aka orakena. Markarua uchatam. Ukampisa taki aka bendicionanakau humataki hutani. Dios amar istatam laico. Gracias Señor kamsis akasuma tatitun aruna kapaja. Chikansa walisumar hait isto. Chikpachansa tatit Dios amaruti haisat. Pokarakit ukamaraka ukiri kamachit arunakteh. Churapsman ukamarhamati sarnakarakita segaya. Chikansa taki bendicionanakau humataki hutani. Dios amar istatam laico segaya. Dios amar istatam laico sistua chikansa akasuma tatitun aruna kapaj kuyakilanaka. Kun hasumas hermanito hermana tatitur istaña tatituru chikansa uka obedienciampi makataña chikansa kunti tatitu hiwasanakar uka kamachit aruna kapa churistu uka marhamati hiwasanakar pokañani ha tatitu take bendicionanao kwa hiwasanakatak hutani kuyakilanaka. Kun hasumas akasuma tatitun aruna kapa chikansa ukamarham sarna kañani hupatak kama uka aruna kaparham pokañani ha takikunasa hiwasataki yapakiu hutan hila kuyakanaka ukatsaska kipi akasuma tatitun aruna kapaj kuyakilanaka ukat de bendicionakau marcansa pampansa orakensa ukamaraki bendicita yatau taki wawanakamasa cosecha nakamasa, wakanakamana, oveja nakamana, kayuna kapaz, take, uywanakaman, bendicita yarakitawa. Ayunakama, imasiña, canasta nakamasa, ukamaraki, anta chapusiña, lama nakamasa, ukatsti take, lurawi nakamawa, bendicita yata. Gloria a Jesús. Kamsisa, chikansa. Diosaro haisaña, Diosaro istaña. Kun hasumata inas kuyakilanaka. Huparo chikansa. Yasta istaña. Kun hamati aruna kapaj kayak ataki ukamar hampo kañaja. Wali sumata inauhila kuyakanaka. Ukamar chikansa. Taki wawanakamana trabajo nakapasa. Uywanakaman kayunakapasa. Bendicita yatao. Bendito yatao asejaya. Taki kunan trabajo na cansa, negocio na cansa. Inamaya hani usart katati si wahila kuyaka. Ukama akasuma tatitun aruna kapawa. Ukama arhait istu kuyakanaka, hilanaka. Kun hasumata inasa tatituru haisaña, istaña. Ukalay kusipi hermanito hermana. Kun hasumarak akasuma tatitun aruna kakti. Usamaropi istatam. Gloria a Jesús. Take aka bendición nakau humatakeja hutani. Dios amar istatam laico siwa hermanito hermana. Tatitur istaña. Hupatakam hasta. Tatitur kun hamati akaruna kap hiwasanakar churisto ukamar ham sarna kañaneja. Tatitur walisuma bendisistani taki chakansa. Wawana karusa. Uywana kan kayuna kapasa. Tanta lauka. Tanta chapusiña. Ukalama nakamasa sejaya hermano hermana. Un hasumas tatitur istaña haisaña hila kuyakanaka. Wali suma akasuma tatitun aruna kapaj kuyakilanaka. Ukat akatunka pescanero raki utok añan. A ver hila kuyakanaka. Kamsarakis akasuma tatitun aruna kapaj. Akapaj pa libruna tunka pescanero
toqt'arakiñani ukanpis humatej Dios arjani istkata ni kamachit aruna kaparjamasa y leina kaparjamasa sarnakataja kaukiri eujanaktej hichurunja churapsma ukanakarus hani pokarakita ukaja humanakaja patjarua taki aka maldishunanaka uhutani kamsis aka sumatatitun arunaka pachchikansa aka benten hasiwa tatito Dios amaruti tatito Dios amasti maldishunanakwa pitu siñanaka yaki siñanaka take lurawinaka apayanita ukasti uka urunakawa takpachaniru tukapjata humanakana hanwali lurawinakampi huparo apanukutama laiko segaya gloria a Jesús ukamachchikansa kunaimana pitu siñanaka kunaiman yaki siñanaka kunaiman taki siñanaka ujutaspa hiwasanakati hani tatitu ukampis humanakati Dios arjani istkata ni kamachit aruna kamarjamas pokapkat ukaksipi hermanito hermana ukamajila kuyakanaka kunaiman usunaka kunaiman yakinaka uhutani humanakata keksipi hiwasanakati han hupatakama lurkanyani han hupanakana tatitun arunaka parham pokkanyani ha kunaiman han waltañanaka uhutani hiwasanakata kila kuyak ukamaji hermano hermana akasuma tatitun arunaka parhamapun hiwasanakaja sarnakanyani tatitun arunaka parhamapini pokanyani kun hamati tatitun aruna kapag kayak ataki ukamarhama ukamasti hiwasanakati ukampokañanej akasuma tatitun aruna kaparhamaja taki kunasa hiwasataki walisumao bendicionaja hutani humataki nayataki hilakuyaka uku akasuma tatitun aruna kapag arjait awistu hilakuyakanaka humanakas uyart abharakim aka Deuteronomio 28:1 sohtakam uyart awaita hilakuyakanaka ukatjatunka pesqaneruraki utoqtawerakta humanakaj uyart abham hilakuyaka ukamaj akaruna karoj tatitoh bendispan hilakuyaka ukamaj tatitur yuspagarañani huparu chiqansa halkatañani tatituna marcapa akasuma arunakata chiqansa yuspagarañani gracias amado Padre nayaj tatay humaru yuspagart awaisman akasuma arunakamat papito humaj yanapt abjitay akasuma arunakama pokaña ukakamachit arunakama pokaña wawanakamaru tatay ukachamama yanap ukachamamampi yanapt abjita qoyanauki humaru halkat aniwaisman akaorasana tatito hanipun antut asimti mawawamsa tatay yuspagarawaisma akasuma arunakamat papito amado Señor, gracias papito. Humana obra matak trabajar, humatak kama lurir wawanakama, tukuyapjita taki wawanakama rustatito, ukamauna ya humarius pagar tawaisman, alak pachankiri Dios aukeja, ukamak tatay ukamapan, ukamau humanakampi chikaistasiwaitan, ukamak taki humanakar tatito bendispan, gloria a Jesús, gracias Señor.